Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan ang Miller adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamayat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag, bareng pakaadawan iti adal, dagiti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Miller dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Miller, adu ti mangdildilaw kan ka. Gaputa siya kano ti pinilim. Awan ti bibiyang ti sabali at tao kada tahadilin. Tinapatag, agin inayat ta. Makapasakit mat dagit ibagbagada kan ka, Miller. Uray pay. Awan anyaman na dagita. Uray anyapay dagit ibagbagada kanya. Jak tumaupay ang mangayat kan ka. Agyaman ako, nay. Ikarik, jak sayangan day taapa nang ipatag mo kanya. Ay ayatan ka unay, dilin. Isu asapay ko ma. Di ka paapektaran kadagiti mangmangag mga ibagbaga dagiti tattao. Nasayad mo ta simurot ka kanyak dito yung apartment ni Ryan, pare. Mapagkadkadak pa'y ayat ti awis yo. Amangan wag pasugnod kayo manan. Saan matkit di? Nalaing kayo mat ngamin nga agpasugnod. Kasla kayo babae. Ni pare Ryan lang, wen gayam. At daman yam amukan ka. Jak lapagan ano day ta pare. Una, amok. Adan kayan ayat mo. Ngam napintas ti ibagbagak pare. Sexy pie. Anya ka matan pare. Kasla imbagam asaan anay pintas ti kayan ayat ko. Awan ti imbagak akasta. Ti kunaklaeng adayam amukan ka. Pare, sa anak nga interesado iti ibagbagam. Ang mga numaamuan pa iti kayan ayat ko. Kat iso ti pagtaudan ti saan mi apag kinaawatan. Agkibin taman amag na dito'y mall, sweetheart. Di na ka di ibain, sweetheart. Amangan no adda masabat tangap amo. Kat uyawan na kamanan. O na yan to'y sweetheart kun aya. Proudak amang ipakita kadakwada. Asika tinubyak. Agyaman ak unay no kasta, sweetheart. Umay kan. Mapantaman ijay paglakwan ti perfumes. Da kayo gayam ti masabat ko, Miller. Ha? Si kamat gayam, Remy. Wan, siyak nga ron. Nanang mo ka di day takakibkibin mo? Ha? Wan no, manang mo. Saan, Remy? Iso ni Dilin. Kayan ayat ko. Ha? Di nakman rabaka na kasta. Saan ka arabrabakan, Remy? Agpaiso ti imbaga. Kaayan ayat ko ni Dilin. Diyak laing pagarop. Kastamot gayam ti itsura ti kaayan-ayat mo. Miller, nasaktan at kitimbaga diyam amum. Masairat. Di mon ikaskaso day jay a babae, Dilin. Di mon panunutan ti imbaga na. Pudnumot ngamin. Nalukmagag. Kan kaslananangak pa yan. Dinto tayo sukat na pintas. Kan sexy. Napintas ka, Dilin. Sikatay makon ko na a beautiful in and out. Di mo idilig ti bagim ka ni Remy. Takunada nga roden. Awan serbi ti kinapintas. No saan anasaya ati ugalin. Miller. Ala, di kan agsangit. Taurayan niya ti mapaspasamak. Si kalat tati ay ayatag. Agyaman ak unay iti kinapudnom kanyak.
Miller. Pare Miller, at dabalasa nga kadwa tayo ita. Napintas. Anya tinagan na, pare. Da kayong tiagsarita. Tapno agamam mo kayo. Hello, Miller. Hello. Siya gayam ni Daisy. Sige panawan kayo pa Okay. Siyakmat ni Miller. Miller gayam tinagan mo. Among, nagtaar ka. Anya? Cheers, Miller. Nabartakan, Daisy. Amangan no di mon kabaalan. Kabalak pay. Kurang pay ka di ininom ka. Anya? Wan. Ala. Karagam tabaso. Gusto, Daisy. Dudwa talangan nga gininom. Nabartakan ni Jerry. Anya ko kuma. Mamayad ka di atap no ag-enjoy dada. Ala nga. Inumamuntay karga di tabaso. Sige man lang. Kasta, aginom ka nga, aginom. Miller, agsadaga manitiabagam. Daisy. Nagtarka talaga. Nalabat first sight kan ka, Miller. Anya? Hello, Miller. Apay nga imay ka dito yung opisina, Daisy. O may ko ibaga, amasapol nga itakdal na. Ang mga nagsikugak. Tada na pasamak kadatado. Saan, Daisy? Awan tinapasamak ka data. Adda na pasamak kadata. Di mo siguro malagip. Gaputa na barbar tiktang agpadpada idi na minsan. Uray na bartekak. Amok ti inararamid ko, Daisy. Isuasan ka kuman agaramid iti istorya. Ngam agpaiso ti bagbagak, Miller. Uray agan ano ka. Sa anak ang mamati. Isu ang mabalin mong ti pumanaw ditoy. Kat pang nga asim, tasardangan na kon. Anya? Damo pa'y lang apan nakakita kan ka. Amok nga gusto ka kanyak. Kat amok nga adda panggap mo asaan na nasaya at isu abinarteknak. Ngam di ka pulos agbaligi iti plano. Miller. Apay ka di, sweetheart. Agpudno ka kanyak. Sana bali. Di ka kagura no anyaman ti mamo kita. Anya ka di ti kayat mo asawan, sweetheart. Agpaiso ka di. Ti anya. Lawlawagam kuma. Tadyak amo day ta ibagbagam. Ada nag-text kanyak. Daisy ka no tinagan na. Anya. Kat anya ti kunana. Imbaga na nga adda ka no napasamak kada kayo. Idi nagiinom kayo. Anya. Saan apun no day ta, Dilin? Diyapulos maaramid day ta. Gaputa si kalaang ti ay ayatag. Nabarbartag kayo kano. Iso adi yu amo tinararamid yu. Dudua kayo lang iti may sa kwarto. Kaano ka di arimor ka? Apay adi mo ipakada kanyak. Saan apun no day ta, Dilin? Kat uray na bartagak. Diyapulos maaramid day ta. Gaputa si kalaang ti adda dito'y panunot ko. Kat pakawanan na kuma. Nujat nakapakada idi. Ang nagiinom kami kada pari Jerry. Ngam apay nga ron akas dyan in text na kanyak. Magpagpakaasipay. Ano mabalin? Siya ko tiyag giveaway. Saan, Dilin? I-block mo ti number day jay a babae. Tapno di na kan rangrangan pay. Amok nga gusto day jay a babae kanyak. Isu akas jay ti inaramid na. Ngam ikarik iti batog ko alangit.
Nga awan tinapasamak kada kami adwa. Kat jak tupulos maaramit ti ibagbagana. Gaputa si kati ay ayatag. Agyaman ak no kasta, Miller. Katsapay la kumangarod ta saan nga agbaligi amang riribok kadata. Inawis nak matiti restaurant, Miller. Sungbatan nak itinalapat, Daisy. Ni, apekas na makaungat ka. Makaungutak at talaga kan ka, Daisy. Kasla ka ubing. Apay at tiniksam ti kaayan ayat ko. Kat imbagang nga adya na pasamak kadata. Kat agpay sumat. Isama sapon nga ikasarnak. Saan apod no dayta? Lalaki ak. Kat amok ti inararamid ko idi. Nga uray na bartulkak. Miller, siyak ngaminan ti ayatem. Ikarik, ayatan kan ipatag ka iti kasta unay. Saan ka nga ay ayaton? Isu asar dengan nakon. Apay, dayjay ka di adilin ti ay ayatem? Wan. Kat jak pulos isukat ni Dilin. Iti uray asinuman. Gaputa adda kan kwa na ti amin abirbiro kak iti may sa ababae. Anya? Isu apang nga asing, Daisy. Di mon ulitin ti inaramid mo. Gaputa di kan tupulos agbaligi. Apay, di mo pa'y kadikayat nga agkalaysatan? Kayat ko Miller. No kasta nga rod, pagsasaritaan tayon ti maipapan iti kalaysata. Sigurado ka kadi iti dayta, Miller? Amang ano adan tumanen manguyaw kan ka. Imbagak matanken ka. Urayan niya pa iti ibagbaga dagiti tattao. Awan ti bibiyang ko. Gaputa si katinapatag kanyak. Ay na, agyaman ako unay, Miller. Iso amayata kon nga agkasartan. Agyaman ak tayo manugot kan nga agkasarta, sweetheart. Makisarita kami nga rodan kadagiti dadakkel mo. Si kamat gayam ti masabat ko, Miller. Katanya ko ma, Remy. Nadamag ko nga umadani ka nun ti panagkasar mo. Kasta nga rod. Kat imbitado kan to, iti espesyal nga aldaw ti biyag ko. Wow! Imbitado ak gayam. Apay nga minasana siya ti asawaam. Napintasak kan sexy akpay. Remy. Jak pagtatak kunan day ta akinapintas mo. Ha? Tapara kanyak. Awan patagday ta. Gaput sa saan anasaya at ti panag-ugalim. Agbalbaliw kakit din. Tapno adda ti agaram kan ka. Anya? Excited ka din ama pan agpili iti wedding gown mo? Miller, ibabawitan samot ti naka-schedule apa nagkasarta. Taapay. Anya ti parikot? Nasabat ko da Remy kan Daisy, idi na minsan. Pirmi ti pananginsulto da kanyak. Kinunada asaan na ka may bagay kan ka. Anya? Gaputa macho ka. Katsak, nalukmag. Anya? Aglablabusan dagi jay Payman tawagak. Saanan, Miller? Amang ano ad-adda arumswa ti parikot. Ngam kaasikan ang masaksakitan kadagiti ibagbagada. Sana bali. Kabaulak nga ibturan ti amin. Gaputa ay ayaten ka. Naragsak apa nagkalay sayo, Miller. Dilin. Agyaman kami, nanang. Agyaman kami, nanang. Itatagasawa kayon. Arig na may-maysa kayon. Kat gapo iti dayta. Da kayo adwa, tiag tinulong para iti pamilyayaw.
Uwan tatang. At paiso ti kinuna ti amayo. Noan niya ti rigat ti maysa, rigat yu adwa. Noan niya ti parikot ti maysa, pag tinulungan nyo arisutan, takasta ti agasawa. Kenas ka na nakasagana kayo amang saranget kadagiti karit ti bihag. San kayo apaabak iti anyaman apan nubok adumteng. Uwan nanang, tatang. Kat agyaman kami iti pamagbagayo. Agyaman kami unay, tatang, nanang. Oh, apay, pari Jerry. Kaslamot tan awit mo tilubong. Apay akas tatilangam. Pare, Apay. Kasla mariribukan ka ah. anya ti sekreto yo kinidilin. Tanaragsak kayong agasawa. Ha? Apay. Saan kayo kadi naragsak iti asawam? Ewan nga rod. Kung ano naragsakak, gaputan na pintas ti asawak. Ngam saan mat gayam. Dakkel parikot ko. Gaputad damat lalaki na. No kumpruntarak, apaanak. Anya? Ay na pare. Pagsaritaan yu an imbag dayta. Damagam. Noon niya ti di nakayat kan ka. Tapno liklikam nga aramidan. Kan damagam matlaang. Noon niya ti birbiro kan na kan ka. Tapno amom ti maipaay mo. Agyaman iti dayta balakad mo. Kaya't pasensya ka kuman. Noon nyaman dagiti nasasaok may papankin ibakit mo. Awan day jay kanya, pare. Saan ka amadanagan? Agyaman na ka, pare Miller. Pudlugayam tinako namidi. Asaan nga importante ti langa. No di kat ti kinasaya at ti ugali. Da kayo matgayam, Remy, Daisy. Umunog kayo ah. Agyaman kami. Oh. Anya ka diti maipaiming nga agasawa kada kayo. Mabain kami ko mga umay. Inturturod mi. Gaputa kayat ni tagkid daw iti pasensya kada kayo nga agasawa. Kat sapay lang kumata mapakawan na kami. Kadagiti inararamid mi iti kalabas. Husto ti kinuna ni Daisy. Iso asapay la kumata mapakawan na kami, Dilin. Agkakasakit dagiti imbagbagami idikan ka. Awan ang yaman na kanyak dagijay. Nang runa kat mariknak nga ay ayatan nakunay ni Miller nga asawa. Kan maysa, saan ka man nagidulin iti sakit tinakam. Agyaman kami unay. Gaputa na saya at kalata kada kami, Dilin. Kat pakawanan na kuma. Gapu iti saan anasaya at apanggap ko idikan ka, Miller. Napalabas ang dayjay. Tinapatag, nakaamiris kayon. Katsapay kuma, tagtultuloy daytan. Ado dagiti nang uyaw kinibakat ko, gapu iti kinalukmag na. Ngamjak ingkang kano, gapu tanasaya at ti kinatao, tinagbalin nga asawa. Nadaan kami iti dua nga anak, kat dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, gapu tanaragsak ti binangon mi a pamilya. Alakastan, kat agyaman ak unay. To'y pagayam mo, Miller. Pagayam Miller, nasaya at launay, tasaan ka anaupay kadagiti imbagbaga dagiti tattao. Nasingpet kan naanos ti asawam, ket dayta ti kasayaatan agalad na. Tahusto launay ti kunam, asaan nga importante ti naimpisikalan, alanga, no diket ti kinasayaat ti ugali. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan am Miller, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.